Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukumul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi para pejabat pemerintah, baik dari kabupaten maupun dari Bapak Lurah yang sempat hadir, dan seluruh pejabat yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, para alim ulama, para imam, dan petugas syara yang sempat hadir, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, hadir bersama kita, serta seluruh hadirin wal hadirat, wabil khusus Bapak Imam dan saya panggil Ayahanda. Beliau menghubungi saya untuk hadir di tempat ini untuk bersilaturahmi. Saya mengucapkan banyak terima kasih dan saya mohon maaf karena tidak bisa lama-lama tinggal di tempat ini karena masih melanjutkan tugas. Jadi, saya ceramah 1 jam ya. Iya, 1 jam. Apalagi ko wettu tinro, maraji maccarama. Ini sekarang jam 1. Insya Allah jam 2 kurang 5 menit jam 1. Mabbicara Ogi ka? Iya. Iyatu idi Ogi e, istilah ipake ko maulid, makkedami mammaulu. Jadi tidak kita kenal istilah maulid. Iya ipakewe makkedami maulud. Magi nato makkeda maulud? Nasaba bedana maulid sibawa maulud, iyako maulid peringatan waktu kelahiran, mabbicara wettu jajinna Nabitta. Iyako maulud, Nabitta yang lahir diperingati. Jadi sisala. Makanya ko makkedai te peringatan maulid, wedding jaji siulemmi, hanya bulan Rabiul Awal. Nasaba iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Tapi ko makkedai peringatan maulud Nabi, maka itu bisa sampai sepanjang bulan. Makanya okko Afrika Selatan, orang bermaulid itu sampai 6 bulan, tama gangka uleng Sa'ban. Nasaba Rajab itu masih dihukumi maulid. Yopu idi ko kampotta, ya naliwenni Rabiul Awal, ai mapeddi uluni. Nasenni terlambat. Makanya ketu idi Ogi e makkedami mammaulu, makanya nalai tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Bahkan kemate kalau ko Jumadil Akhir. Jadi itu kalau maulud, jadi ko maulud peringatan lahirnya Rasulullah. Jadi Nabitta sendiri peringati orangnya. Ya ko makkedai maulid, wettunna mi peringati, wettu jajinna. 12 Rabiul Awal pada hari Senin, makkeda tahun gajah. Tapi sitongenna Nabitta sendiri peringati ajajiangenna dengan puasa. Nah, iyanatu ampai Nabitta duangngessoi mappuasa lalenna siminggue. Mappuasai ko Siningngi nasaba esso ajajiangenna. Iya ko meki maccori iyaro, silahkan. Atau meloki mappuasangi esso ajajiangenna Nabitta, silahkan. Jadi iya ko mappuasa Siningngi, berarti tappuasangi esso ajajiangenna Nabitta. Tapi iya ko mappuasaki esso jajiangetta, berarti tacciori Nabitta mappuasa, pada nappuasanna esso jajiangenna. Jadi de tu namutlak esso Sining. Yako Salasa tajaji, silahkan puasa hari Selasa. Nasaba Nabitta kebetulan dia ditakdirkan lahir hari Senin, makanya dia puasa hari Senin. Kene Salasai najaji Nabitta, esso Salasa nappuasa. Nasaba okkoro Nabitta nappuasangngi esso ajajiangenna sebagai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, yako meki macciori Nabitta makkuaro, esso aga tajaji tappuasangngi sebagai tanda asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai tau panrita pahakikie, iyana engka tau mappuasangngi esso ajajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. Dijauhkan dari penyakit fisik. Nah, itu kegunaannya. Cuma mega mi tau de nisseng kada esso aga najaji. Nah, makanya puasa kelahiran itu sebenarnya, puasa Senin itu kan maknanya itu. Tapi tetap puasa Senin sebagai puasa sunnah kelahiran Nabi. Itu sunnah. Nah, iya mi ko esso jajiangetta tappuasang, berarti tacciori Nabitta. Tapappada-padai Nabitta nappuasang esso jajiangenna. Nah, makiro. Yang kedua, aga hukumna maulid e? Atau maulud? Degaga. Degaga hukumna maulid e, degaga hukumna maulud e. Degaga. Itu takdir. Yeko engka tau makkeda maulid adalah bid'ah, itu masih perlu diluruskan. Iya tu maulid e takdir. Padai HP we diciptakan, dibuat. Pisau dibuat, gelas dibuat. Igu ipakkeguna pi matu, nappa wedding engka hukumna. Iyako HP ipake mangaji, ipake mangkalinga carama, maka dia menjadi sunnah. Bahkan bisa menjadi wajib narekko ipake mangaji. Nasaba kedudukan hukum membaca Al-Quran itu dibolehkan. Makanya, ya, komiro fungsinna. Tapi yako ipake mattipu-tipu menjadi haram. Jadi tennia HP na lai hukumi, fungsinna mi. Pisoe degaga hukumna. Tapi yako napakei Pu Imam maggere sapi karoba, sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe niala dina, haram. Gelas juga begitu, tidak ada hukumnya. Tapi yako ipakei buka puasa, ipakei berbuka puasa, sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, harangi. Jadi degaga hukumna, tapi nanti ada hukumnya ketika digunakan. Ah, padai maulid e. Iyako mangkalingaki carama, massalawaki lao ri Nabitta, igunakangi untuk massidekka, maka itu menjadi sunnah. Tennia maulidna, tapi perbuatan yang di dalamnya menyebabkan dia menjadi sunnah. Kamakiro. Yang kedua, iyako mallagaini te anre, nah, itu jadi masalah. Mallagaini tello. Napujjani te anrewe, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengatakan ada maulid yang haram. Kega maulid yang haram? Maulid Syiah yang memukul-mukul badannya ketika bermaulid. Ah, iyanaro naharamkan. Cuma mega tau sininna maulid e nalarang maneng. Itu karena ndak paham. Iya jolo parellu luruskan supaya tapahangi. Pa mega tu tau de namaulu gara-gara iyaro makkada haram maulid e. Tapi de to nahadere okkoe. De gaga. Pa de nalo mammaulu tu. Ah, makanya sekarang Muhammadiyah mulai bergeser yang dulunya tidak bermaulid. Awalnya Muhammadiyah bermaulid, tenga-tenga tidak bermaulid, sekarang mulai muncul. Walaupun dia tidak mengistilahkan maulid, tapi dia mengistilahkan tabligh akbar. Iya biasa de namaulu, mamulani makkokkoe. Aga si napake? Makkedasi pengajian sirah Nabi. Maulu matosanna. Liammi bahasana. Nah, iya. Nah, makkiro. Jadi iya moro isa'na cuma istilah mi. Makanya mega tau, Pak, itu stres gara-gara istilah. Membaca la ilaha illallah boleh, tapi tahlilan tidak boleh. Padahal yasengnge tahlilan tau sipulu bacai la ilaha illallah. Tegere. Gitu. Mabbaca Yasin boleh, tapi yasinan tidak boleh. Tani gare. Tenna malasa uluki e. Naseng wedding mabbaca Yasin, tapi yasinan de nawedding. Yasengnge yasinan sipulung itae mabbaca Yasin. Asenna yasinan. Kan makkiro. Makanya pada makkeda manre wedding, tapi makan-makan tidak boleh. Kan jadi masalah toh. Ah, ini penting usampaikangngi. Jadi aja namagampang mappasala. Karena sengonna tomatoatta, jangan mudah menyalahkan. Ilmu itu luas, Pak, Bu. Engka kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Yako kajian Islam berarti fikih, ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Yako kajian iman, ulama tauhid. Asenna makkedaki murabbi, bukan kita panggil fuqaha, tapi murabbi. Ilmunya disebut teologi. Kajiannya, itu akidah. Ulamanya disebut tadi pembimbing kalbu. Istilahnya murabbi. Kalau naik satu tingkat, kajian ihsan. Ulamanya disebut mursyid. Iyanatu pattareka. Jadi, yako meloki missengi assaga sempajatta atau de, akkutanaki okko ahli fikih. Tapi yako meki missengi makkeda bagaimana caranya khusyuk dalam sholat, okkoki ulama pahakeka'e makkutana. Padami ko to malasa, iyako jantungnge malasa, aja talokko dokter kuli'e, de nulle runtu itu. Nasaba iyako khusyuk berkaitan kalbu, iyako sah atau tidak lahiriah asenna. Na mega tu tau de napahangi sempajangnge, massempajang bammi, nasa yang penting utettongengi maringerrang, salah iyatu. Nasaba engka yaseng sara essa. Iyako engka tau massempajang de nakedo timunna, sapaka ulama fikih makkeda batali sempajanna. Ko de nakedo timunna, katu tau massempajang Allahu Akbar. De nakedo timunna, matanna bami sula engka lalo makkapejjeng. Itu ulama fikih mengatakan tidak sah. Iyako to massempajang mesti kedo timue mabbaca. Nasaba naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, natettongengngi lanro ale nasaba pengkaukeng, natettongengngi ati nasaba, nattokengngi ati nasaba paringerrang. Jadi tellupa. Iyaro sempajangnge makkuaparo. Jadi iyako engka tau massempajang na de nakedo timunna, makkeda to pandita pappikkie, batal i sempajanna. Itu. Tapi de tosi nawedding malliweng. Batewe massempajang, apa tamatosiki neraka, sawwissa senna. Iganggui tauwe sideppeta. De nawedding makkoro. Nah, jadi isuroi passau-saui doccilittami natimutta mangkalingai. Deni pattekka lokko tauwe. Iyako malliwenni marukka lokko tauwe, masalah toi. Jadi iyaro agamae natoro iyaro. Jaji aja takkeda de iya mani bawang, de nacocok. Pa engka tu pabbere jama tama ranaka, termasuk neddangi imangnge roko, neddangi imangnge sujud. Itu bahaya itu. Engka tu tau, Pak, nappai makkeda imangnge Allah, tappa engkani yase. Maka ceppa. Iya tu bere sellengnge, iyako mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere selleng. Apa kapa mabbere sellengngi, talaiyolongi asenna imangnge. Mabbere selleppi imangnge lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Itu aturan itu. Mega apa tu tau massamappu imang, kalalo nedda. Nappai makkeda pui massalam tapi. Depa nalao kiri pu imang, nasalaini onronna. De to gaga koe. Iya. Maega makkunraie de nawedding pita to allonna. Makanya ko pake salisapa aja nigetteng lao monri. Nasaba kapang pita yawana sadanna, menurut Syafi'i mutlak batal sholatnya. Karena yang dibawa dagu ini adalah aurat bagi wanita. Makanya tu salisapana makkunrai mattempele okko yolo sadanna, supaya de napita allonna. Yang keempat, rambutnya, namo silampami pita, tetap batal sempajanna. Nasaba makkunraie uluanna aurat. Kapang pitai tabbukka auratna, berarti batali sempajanna. De to nawedding nasujuki salisapana. Iyako nasujuki salisapana, karena dia sujud pada benda yang melekat pada dirinya, batal toi sujudna. Oh, itu aturan itu, Pak. Ini yang banyak orang ndak tahu. Tapi nissa mana mokko na. Nissa sesa. Oh. Oh, iya. Oh, mukena, salisapa. Itu ndak boleh sujud di atas mukena. Ndak boleh. Biasa nasoro limanna lai yolo, nappa sujud ke yase'na mukenana. Itu batal sholatnya karena tidak sah sujudnya. Ini penting saya luruskan dulu sedikit ini. Karena ini yang banyak kesalahan. Kemudian, iyaro nabitta aganna iperingati. Nasaba iyatu nabitta ka dua. Yang pertama disebut Nurun Muhammad. Aseng sitongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Jadi, iyatu Nuru Muhammad aseng sitongeng-tongenna Ahmad. Cuma iyaro Ahmad memiliki pancaran, maccahayai, sehingga cahayanya itulah disebut Nurun Muhammad. Tapi asenna iyaro adalah Ahmad. Nah. Niga iyaro Ahmad? Iyaro yasengnge Ahmad, iyanaro hakikat yang dihembuskan oleh Allah, wa nafakhtu fih, dihembuskan, tidak diciptakan. Nah, iyanaro nurna nabitta ro, degaga mulle mewai siolo. Nabi Adam lagi mitai buta matanna. Nabi Musa wettunna melo siruntu Puang Allah Ta'ala, nappai nurna nabitta, mabbettu bulu'e marenna Nabi Musa. Matanna essoe de namelo siruntu langsung sibawa watakkalena nabitta nasaba engkai nurna. Iyanatu ampai nabitta ko jokkai toli nalawa allung. Bukan karena Nabi tidak mau panas, tapi karena matahari dijaga supaya dia tidak hancur. Nasaba kapang sibettui nurna nabitta, hancuru'i matanna essoe. Makanya ditutuplah dia dengan awan ketika dia berjalan. Iya matotu mitti di setiap masjid dan musalla yang kita tempati. Nasaba iya musallata tasakkamai makkeda onro bawa tania. Iyatu nabitta wettunna mate sebelum meninggal dia berwasiat, "Iyako mucemmeka matu, alako wae okko Sumur Gars." Iyaro asenna bujunna, Sumur Gars. Itu di Madinah. Iyanaro waena Sumur Gars siala nappa icemmeangeng nabitta nasaba wasiatna memetto nabitta. Niga tau cemmei nabitta, de upodangi asenna tapi tasappai. Iyako tapala i asenna iyatu bisa mendapatkan ilmu hikmah. Tapala i asenna ro bertawassul dengan yang memandikan Rasulullah, engka paddissengeng rahasia nalengi Puang Allah Ta'ala. Ni, aja nupodangi asenna supaya engka takkuragai. Pa iko podasiki asenna magampang ladde taruntu. Nah. Makanya ketika Rasulullah dimandikan, wae diona nabitta, itu lari menre, de nalari no tanah. Itu lari menre mi lokko langie. Dan nanti hujan itu baru air mandi itu mengikuti tetesan air hujan di seluruh dunia. Na kenro-kenro teppa wae diona nabitta, maka dibangun satu masjid di situ dan musalla. Iyanatu ampai masigie pasti terkoneksi langsung sibawa nurna nabitta, karena nurnya di situ diteteskan. Nah. Jadi, de tu napada ko bolae sibawa ko masigi ko musallai ko to massempajang, aja takkeda pada-pada mui, de. Nasaba sitembus langsungi nurna nabitta tu. Makanya ko engka dalle tamenre Makkah, Tajengngi lettu leppangngi. Iya. Iya. Jadi, iya ko engka dalle tello umrah atau lo Makkah melaksanakan ibadah haji, iya ko naulle bawaki pembimbitta lokkoro Sumur Gars, taggangkulleangengngi, nawedding tala namo sibotolo'mi. Namo satu botol Aqua, ambil air Sumur Gars, tabawa rewe, iya ko takko pole mate-mateta baja sangadie, appasangengngi, wasiatkan kepada anak-anak kita, na iyaro wae diota natariwi nacampuru air Sumur Gars, supaya weddingngi lolongeng barakka'na nabitta. Nah, itu. Tania air Zamzam, tania. Mega tu tau pakai air Zamzam. Bukan air Zamzam, air Sumur Gars. Itu air sumur yang dimandi oleh Rasulullah ketika wafat, dimandikan beliau. Karena memang wasiatna Nabitta. Iya. Marejji-rejji mi yala tu. Saya jamaah yang kasih saya ini itu mengatakan, 3 jang antri Pak Ustaz nappa labe. Itu agak lama prosesnya itu. Iya. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna engka nurna Nabitta, nurnya Rasulullah itu disebut dengan Nur Muhammad, asang aslinna adalah Ahmad. Iyanaro Ahmad engka makkeda sempajang, nasaba lapaleng nita. Tettong, roko, suju, tudang, okina Ahmad. Nah, begitu. Alifu, ha, mim, dal. Begitu. Jadi, kako tettong ite berdiri simbol huruf alif, yako rokoi simbol huruf ha, yako sujui simbol huruf mim, yako tudangi simbol huruf dal. Makajani Ahmad. Nah, kiro nala dasar. Makkeda tu sempajangnge Ahmad. Waalaikumsalam. Ya. Kemudian iya matotu naseng appancajiangeng ammula-mulangenna tauwe. Kega ammulangenna? Kita itu diciptakan polokko empat unsur. Nomoro siddi polokko apie, yang kedua polokko angingnge, yang ketiga polokko wae, yang keempat polokko tanae. Iya sipa'na apie ka tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad. Nah, iyanaro nakaji tau pahakiki riolo. Nangka tiaseng tareka Ogi. Orang Bugis bertarekat, termasuk tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle khatam betul itu. Karena beliau adalah waliullah. Sukkuruki di orang-orang di Barru ini luar biasa. Cilakaki ko de nangka tau siarai gurutta. Iya. Mesti menziarahi makamnya para wali. Itu yang saya harus selalu sampaikan. Aja tamabela polokko, makkedaki mate. Ulama waliullah itu tidak mati di sisi Allah. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, sesungguhnya para aulia itu tidak mati di sisi Allah dan para wali-wali Allah. Mereka itu hidup. Kan bal ahya, kata Allah. Itu hidup. Jaji tasakkamai makkeda gurutta mate, tidak. Siaga eganna muridna siruntu, Pak. Masih sering ketemu gurutta. Engka lalo muridna gurutta, nalenga naseng kitta gurutta, nasuroka mappagguru. Siddi bappasenna. Yako meko mappagguruangngi ko subui, oto ko baca ko wenni. Apa yang terjadi? Setelah sholat sunat dia buka di malam hari, tengah benni namoto bukai kitta'na nasaba nissa baca pa kitta gondolo. Makkeda bami gurutta, bawani, naseppikoni caraku mappagguruangngi puanna de wissa baca, nasabbawa moi. Nabawa iyamiro nappasengeng, iyako lettu ko matu koro, setiap melo ko mappangajiang, oto ko massempajang ko wenni, dua rakaat massempajang sunnah haja nappa mubukka. Dan ternyata setelah dia buka, setiap nabukka kitta'e, engka toni gurutta tudang okki yolona. Alena jellokangngi makkeda akkoa maknana. Nappa napoda kada seko ni ro jolo. Tutu'ni. Iyanaro gangka muappagguruangeng. Sampai kitab itu hatam, mallau lisu gurutta wenni-wenni paggurui. Itu saya masih ketemu orangnya. Ada juga muridna gurutta, mungkin dia orang kenal di Kalimantan. Itu saya ketemukan, cuma minta jangan disebut nama saya, Pak Ustaz. Itu gurutta wali. Iya. Kita di Barru ini luar biasa, Pak Bu. We, makkeda macilakaki. Makanya tomatoatta riolo makanja tu kali-kalinna. Iyana pura mappabbotting, hari kedua harus siara kubur dulu. Iyo pui di lao massiara kuburu, tau de najalasi siarai. Iya tu botting parue ibawa lokko kiburu'na tau panritae, kiburu'na wallie. Ibawa ja lokko kiburu'na tomatoanna, ko tomatoanna mate, salama tuo mopi tomatoanna, antar dulu ke kuburan para wali. Suroi millau doangeng iyaro wallie, koro kiburu'na. Nappa tasuro millau doang untuk alena. Aja nokko wallie mangillau. Nakkada bawani, "E Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Iyana riaseng tawassul. Yang tidak boleh itu meminta langsung ke orang meninggal. Iyana mega tau de napahangnge. Lao kiburu'e nagorai tau mate nasa, "Oh, Ndo Upe, engka mi appomu he. Itai." Purai pabbottingnge, aja mulasai, aja muakke iya. Oh, tau pusana iye. Iya. Makanya makam-makam para wali itu sambung energi dengan kita, Pak. Itu mereka hidup itu. Iloki siareki buru'na. Bacangi Fatihah, bacangi surah Al-Ikhlas, sillau doangengi, ko pura lillau doangengi ko Puang Allah Taala. Eh, Puang, ya ko bahasa sederhanana, eh, Puang, talengnga kasi barakka pada talengngi iya he. Barakka kewalian, barakka ulama, barakka paddissengeng. Tillauni, ya ko engka anakku matu, talengngi barakka pappada talengngi iye. Iyana riaseng bertawassul. Iyami ko langsungi millau ko to matewe, tawassut asenna, itu yang musyrik. Jadi bedakan ya, tawassul dengan tawassut. Jaji iyaro mureta matewe napabotoe aja natabawa jolo koro. Kemudian yang kedua, orang Bugis itu rata-rata melo pittama ramalang nappa baine. Makko aga? Iye, okko pi uleng Sa'ban nappa make ke botting. Ega paga. Padahal ma wedding mappabbotting okko uleng Maulu, wedding mappabbotting okko. Makai ka, tapi magi nakko Sa'ban, engka ko kitta'na Imamul Ghazali. Makkadana nigi-nigi tau pas pura buka ko ramalangi, pura minung wae pute, kemudian berhubungangi sibawa pasanganna, natakko monro dara iyatu makkunraie, anakna wedding mancaji tau panrita. Iyanaro ampai iyaro nalellung. Tapi de nawedding napake Pu Imang, apa melo massempajang mangaribi. Karena waktunya sedikit. Biasa utanai gurutta, makkadaka, macapa to tekkoro berhubungan, magi nengka Imamul Ghazali najelaskan okkoro. Makkadai gurutta, hena, iya tu ko ramalangi jin itu sudah diikat, syaitan itu sudah diikat. Yang kedua, kau baru saja menunaikan perintah Allah, yang Allah sendiri yang langsung membalas. Depa gaga dosa mupigau, muberhubungan, sipaccingakko tu. Naiya ko jaji anakmu ko tu, itu luar biasa. Wedding mancaji walli tu. Koniro. Tapi laba ni di. Hah? Maliweng ni. Ndak apa-apa. Tapaggurui anakta. Tapi ya ko engka mapparotes, jangan protes saya. Protes Imamul Ghazali. Makkeda maneng ko Ustaz makoro maccaramangi, na melo massempajang te, assempajang mokko. Ya kan begitu. Saya bukan pendapat saya. Termasuk garam itu, Pak, itu bukan pendapat saya. Pendapatna Imamul Ghazali. Makkeda iya mumelo manre, anre ko apajji cedde. Pura mabbissa lima, atau dokani pajjallo ko pajjewe, ko engka pajje halusu ko pajje halusue, nappa to manre pajje, nappa to manre. Puraki manre matu, anre siki pajje cedde nappa minung. Magai, ya ko engka tau mamalkang iya tu eppa tu nalolongang. Nomoro siddi pasti macca. Cerdas itu. Yang kedua, de nakennai lasa makaleleang. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan. Nasaba itu yodium asli. Yang keempat, tidak akan lemah syahwat. Yaitu pabburana ra itu. Makanya ko engka tau malemma, suruh lakukan, namo 40 mi essona rutin begitu kalau mau makan, itu kembali normal itu. Itu sudah dibuktikan para jamaah itu, Pak. Itu penjelasanna Imamul Ghazali itu. De namatanre ongkoso'na pajje, ya telliwi si bukku salama ni. De namega ladde ongkoso'na. Iya. Makanya ko engka anakta biccu, tapanrei pajje halusu ko melo i manre. Karena itu juga termasuk memang sunnah. Nasaba iya tu pajjewe passidekkana pangulutta Nabi Ibrahim. Apa alena mettommi laui, "Eh Puang, talengnga kesempatan untuk panre manengngi sininna atammu." Makkeda Puang Allah Taala, "De mulle Ibrahim." Nasedde, "Ya ku idi Puang makkelori, pakkelori pasti wedding." Makkedai Puang Allah Taala napodangi malaika'e, "Tamako malaika ku lalenna suruga, malengngi kapuru Nabi Ibrahim." Iya, tamai malaika, nalengngi Nabi Ibrahim, nappai suro maddemperengngi lokko tasi'e. Kapur dari surga itulah menjadi garam. Melalui tangannya Nabi Ibrahim. Iyanaro makkeda passidekkana tu Nabi Ibrahim. Iya. Iya tu pajjewe, jadi de tu ga makapo tu ga tau pa. de nasukkuruki ero passidekkana Nabi Ibrahim. Gitu. Maka sempo ellinna. Maka sempo. Iya, telli 10 sabbu dena tapurai nasiulang. Pabbura kaminang marippa. Iya tu napake pabbura gurutta Kalipa Baja, almarhum almaghfurlah. Siruntuka salah satu ulama kita, naceritanga, anaknya langsung menceritakan dan dia sampaikan ke saya. Makkeda tu gurutta pabbura jantunna imi tu pejjewe. Napau metto makkeda de mucincingi jantukku mate, salamang kamu papejje. Itu tu baten, tu barakana gurutta tu. Jadi itu luar biasa dan ini obat sederhana sekali, Pak. Itulah yang dipakai ulama dulu. Termasuk pabburana gurutta itu madu. Cani. Tapi nanti saya ke Kalimantan ini, ke Batu Licin, di Tanah Bumbu, salah satu sahabat kami itu saya ketemu, bincang-bincang. Selama ini kita tidak paham, ternyata iya tu madue, iya na makanja ladde ko monroi sekitar 10 tahun. Iya nengka madu monro 5 taung la yase, iya ko tau more-ore, namo sisinru mi ninung, itu berhenti tu. Makanya itu Dayak e de nabalu ni cani, nako 5 taung ni la yase, nasaba pabbura ladde ni. Iya nabaruba na cani e mabolong, kemudian sedikit kecoklat-coklatan, pabbura ladde iya tu. Iya ko mapeddi alelewe, sapui bawanni, makkeda malengngo. Memang, tapi itu obat. Iya namarasappi itu luar biasa. Tapi dengan jangka waktu 5 tahun ke atas, itaro. Jadi engka memang tu iya tu nataro. Iyana tu nala obat resep rahasia. Napasicampurui akar-akaran padahal cani ise'na. Makkeda pekko carana, na langsung tadde takko e ko pura nassapuang ero pabburana. Padahal itu adalah madu yang disimpan sampai 15 tahun. Iyo pidi iya naganna nasitau makkeda majani kapang. Nya. Padahal pede monroi metta, pede pabburai. Jadi engka metto tu sangaja nataro cani'na, taro metta. Jadi setiap tahun dia beli. Yopo tu idi cani barue mi poji. Padahal khasiatnya itu tidak sama. Nah, di situ juga saya baru tahu, Pak. Oh, ternyata begitu fungsinya. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, eganna mo tau jaji, okkui lalenna lino, imma gi tau mapparenta, yaregga tokoh, magi mani hana degaga iperingati kelahiranna, justru amateangenna manemmi. Kan begitu? Soeharto kematiannya disebut haul. Soekarno haulna tomi. Amateangenna manemmi. Na Nabitta na Nabi iperingati kelahiranna, tania amateangenna. Justru tidak ada kematiannya. Yang kita peringati kelahirannya. Magai? Pasang iyaro. Makkeda iya tu Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Iyanatu ampai ku ibere sellengi pake kalimat mukhatab, "Assalamu alaika." Kan itu yang dibaca toh? Iya ko alaika, makkeda to panrita, de namo nasipattumpu uttu patauwe ni bere sellengi to makkeda alaika. Kalimat alaika itu tidak ada jarak. Iyanatu nampai makkeda aja mu bere sellengi Nabitta ko de nahadere. Ah, pekko carana pahadere Nabitta, tamana ko, harus pelan-pelan ni, supaya tapahangi. Iya tu parentana agamae dua. Nomoro siddi, nasuroki makkiring selleng. Bere selleng. Nasuro tokki makkiring paddoangeng. Makanya makkedaki mengirimkan salam dan sholawat. Kega maderri tajama? Biasa mo tabere sellengi Nabitta. Ha? Ah, seimbangkan itu, Pak. Aja na toli salawa ibaca, karena dua hal ini berbeda. Iya ko ibere sellengi Nabitta, naperhatikangi Nabitta. Tapi iya ko ibacangi salawa Nabitta, lolongengi syafaatna. Jadi iya ko meki siruntu Nabitta, pegaiwi bere selleng. Jadi aja takkada bawang, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Salawat iya tu. Kayyoloi, kirimkan salam dan sholawat. Palayyoloi jo bere sellengnge. Jaji, iyako meki pahadere'i Nabitta, bere sellengi. Makanya ko tu sempajangnge ibere sellengi jolo. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nappa ibaca. Magi nengka wa ala ibadillahi sholihin, bagi ya? Attahayyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Iyako iyatu ibaca, tollolongeng appalang umrah sibawa hajji akaciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, itu appalanna pada ko to sioloang Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iyatu pada ko siruntu manengi sininna wallie, sininna ise'na lino. Iyanatu ampai lalenna iyaro nappa massahada. Iyanatu nakkeda tau panritae, kenro ko monro ri wettumu bacana ta attahayatu, kenro tokko monro ri wettumu bacana assalamu alaika, kenro ko monro ri wettumu bacana assalamu alaina. Jadi iyatu tahayyae, Pak, itu luar biasa. Itu. Cuma mega mi tau nabaca matteru, "Attahiyatul barakatuh, salawatullah, salam, salam, asyhadu an la ilaha illallah." Oh, be, mappasiterru-terru bawang. Karena dia tidak mengetahui hakikat dari inti bacaan ini. Iya. Jadi, tapi aja no bahas ladde lokoro, nanti de naselesai pembahasannya. Sitengnga janna maccarama. Sitengngana ni dua. Manengka depa, nengka jakku, Bu. Kemudian, makkedaka onna, kiringengngi jolo bere selleng Nabitta. Nappa ikiringeng salawa. Carana, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Taha dengan Yasin itu nama rahasia. Jarang orang sebut, Pak. Iyami ko makkelongi nateppui. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habiballah. Iyami ko nabaca, iyaro nappa nabaca, tapi padahal itu dua nama rahasia Rasulullah. Tapi gai tabaca iyaro, ko meki hadere, ko hadere Nabitta. Bere sellengnge tu lokko Nabitta, nabali langsung Nabitta. Nasaba makkedai, "Siapa yang mengirim salam kepadaku, maka pasti aku akan menjawabnya." Itu barakka'na. Iyanatu ampai ko to mema tinro, ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawa, nappa illau hadere. Supaya weddingngi mannippi siruntu Nabitta. Saya punya mursyid itu aga napodanga, "Enak, upasekko, iyako engka tau 40 ni taung umuru'na, na demopa nengka nannippi siruntu Nabitta, macilaka itu." Makkedaka, "Wah, persoalannya tu, Pak Kiai." Naseng mage dakku na dena iya manenna tau mullei. Naseng tidak, iya tu Nabitta na olli i. Aja mutajengngi narekko de nengka molli. Rasulullah. Cuma saya punya salawat yang diijazahkan guru kami itu, salawat istighosah. Jadi, yako engka tau terdesak betul, ipake iyaro. Ko engka gaga makkeda de nenrulle menghindar, de nagaga wedding yonroi lesse, terdesakni dan mesti dihadapi, de gaga tau wedding bantuki, nappa ipake. Salawatnya itu pendek. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni, di sini kita minta. Agisni sari'an bi izzati ya Allah. Itu dibaca 33. Ko pura iyaro, illauni langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Tapalani. De ulang. Iya. Jadi saya pelan-pelan ya. As-salatu, jadi tania Allahumma sholli. Langsung. As-salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Jadi di situ kita minta. Jadi agisni sari'an bi izzati ya Allah. Dibaca 33, nappaki mangillau. Insya Allah itu tembus itu, Pak Bu. Itu disebut salawat istighosah. Depa ni apala? Biasa ada ulama kita, kalau saya lihat di Syekh Abdul Qadir Jilani itu juga menggunakan Ismul Azam, baru baca itu salawat istighosah. Jadi ini salawat langka, Pak Bu. Saya jarang menyampaikan. Saya terus terang, ini mungkin agak lain. Saya itu ceramah ndak pernah mempersiapkan materi. Cuma saya itu kalau duduk hanya minta yang saya ingat saja yang saya sampaikan. Jadi makanya kalau ada orang bilang, "Ulang dulu ceramah ta yang di sana," itu saya ndak tahu. Saya ndak tahu. Ada ceramah berulang itu yang saya sampaikan. Tapi kalau diminta untuk mengulang itu saya ndak bisa. Karena kalau sudah itu saya lupa. Iya. Saya itu cuma tawakal aja, Bapak Ibu sekalian. Kalau dipanggil ya menyampaikan ala apa adanya saja. Kegi-kegi wingerang, ya, iyanaro palettukangngi. Makanya apa yang saya ingat itu yang saya sampaikan. Saya tidak punya bahan bahwa harus begini-begini, enggak. Mudah-mudahan kita bisa mengambil ijazah ini untuk kita amalkan. Engka masalah terhadapi, kalau tidak bisa, tidak mampu lagi kita hadapi, tudangi cinampa, kita baca ini 33, baru minta, itu langsung itu. Makanya disebut salawat istighosah. Iya, itu kuncinya. Kemudian saya lanjutkan ya, ko de tapalai sabaraki. Makanya ko purai tabere sellengi Nabitta, nappa takiringa salawa. Pa itu salawa syafaat. Tapi iya tu salawa ka dua jalurna. Itu jalur begini. Iyaro ko ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka penre'i lokko Puang Allah Ta'ala. Iya lokkoi Puang Allah Ta'ala dua mpalai mokkoro, malaika dan Allah. Jadi Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko ridi, ko puraki massalawa kaciceng 10 rewe. Tapi iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala, ko rewe lokko idi, tania salawa, aga pale? Pammase. Iya tosi salawa'na malaeka'e lokko idi, itu permohonan ampunan. Jadi, iyako makkedai malaeka'e massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta, berarti malaeka'e millau doangengngi ri Puang Allah Ta'ala supaya iya dampengengngi dosae. Makiro. Jadi, apa itu malaeka'e toli natajang memang to tu? Natajangngi massidekka nillau doangengngi. Ka iya mero tugasna malaeka'e ro. Iyanatu ampai ko subui isuroki massidekka. Bunga taralai balu-baluta isuroki massidekka. Mula balu asenna. Iyopi diasengnge mula balu irakko otai ni assillekeng. Kan masalah. Padahal pammulanna iyala pangellie, ilegga iyokorna moli massebbumi ni assidekkang. Ititippi ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda dalle pammulangngi mualengnga, uparewaka ko Puang untuk mudahka sibawa pappassalama. Iyana riaseng mula balu, iyatu ampai de namelo mabberengngi ko pammulangngi. Mesti nabalu, nasaba magai melo i massidekkangngi. Iyopi dirakko otai nappa yaccipireng. Tapi de to nako akko di. Karena ndak paham, Pak. Iyatu ampai Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe ko ipalennekeng yokko bainena, ko de gaga tau kasiasi nasibawang, maka diberilah dia gelar Khalilullah. Makkiro. Tapi nabuktika Puang Allah Ta'ala. Makkeda iya ko muassidakkamui agaga nappa muanre, okko lino lagi de nanre api. Makanya Nabi Ibrahim dibakar 40 hari 40 malam de natattunu. Padahal tamo ko apie, magai, sipa'nami apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala, padami udara biasa. Iyanaro, iyanatu nakkeda to panrita, iya ko makanjai sakka'mu, makanjai passidakkamu, lete api okko pangatakmu de nanre bolamu. Nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api mattunue. Ka iyaro waramparangnge roppo to, sakka'na titu roppo. Apa iya ko massui makkeda mapaccing. Iya ko engka gaga ilegga na mapaccing monroe berarti roppo tu ilegga asenna. Iyanatu nanre api, iyanatu mancaji lasa. Makanya nengka tau masekke mappasu sakka palla satu. Mage nasaba roppo memang nanre. Namakkiro. Tapahani? Aja je tamabela mala dasar, engka ka pappelo okkoe. Maega? Iya ko mappelo itai natunu mana ga pelona? De. Iya namelo nadapi timunna, nabbenni. Apa nanrei api timunna ko natunu manengngi. Waramparatta aja tanre manengngi. Iya mani pappelo, esso-esso mappelo, de napahangi. Gitu ya. Iya ko to mangiso pelo, iya namacawe na api okko limae, abbenni. Bettuanganna setiap hartamu buang sebagian untuk orang lain. Supaya aja natunuko. Engka ga pappelo natunu lettu puntunna, natunu timunna tu. Nah, itu bicara zakat. Sala anre, sininna kamana tu sakka'na balewe bukunna, sininna kamaneng. Kemudian, tite gare ko makanjai makkegunana tauwe. Iya nengka tau mega kegunana lao padanna rupa tau, aja tamaseleng, tauwe tu mempaiwi. Tau linoe tu bantui. De nasilada makkuraga. Magai, Puang Allah Ta'ala jellokangngi laleng tauwe. Titani gare. Sarang burung wale'e. Engka ga pa wale okko mai? Maega? Iyaro wale'e de nengka nakkibua bola, tapi mabello bolana. 500 juta ongkoso'na ibangunga bola, na maderri de natama. Alena mani pitte kinri mellau. Makai ke bolana. Na de nengka nabbangung bola wale'e. Magai, nasaba iyaro air liurna maega gunana. Nasaba mega gunana, mega manfaatna, mallomba-lomba tauwe makkibuarengngi bola. Tapahanni? Tapi itani gare burung garejaewe. Engka ga tau makkibuarengngi bola? De gaga. Tuli sulla'mi matae ko engkai tama. Kasi atu maccarepa-repa. Tapi iya ko engka ko masigi, tania tu burung gereja, burung mualaf. Tamani selleng. Itu pelajaran. Makanya iya tu tauwe ko mega mui akkegunanna lao padanna rupa tau, insya Allah iya tu tau madeceng. Nah, makkiro, makanya khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessinna tau iya megae akkegunana lao padanna rupa tau. Makanya ko engka tau engka waramparanna 1 miliar, yasengngi makkeda tau sogi, tania. Tau mangoami iya tu. Tapi iyako nassidekkangngi namo siddimi juta nabagiangngi tau kasi-asi okko bali bolana, pasti makkeda te tau pakanja'na, tau madeceng, tau mabessa. Padahal mega mopi nataroe, naiya nabberengnge. Coba. Iyanatu ampai iyako meki yaseng tau kanja, tania sempajang. Palingan makkedami te tau mateppe. Tapi iyako meki yaseng tau kanja, abessaki, pasti yasengngi tau kanja. Namo 5 taungngi mancaji paremang, nappa tellungesso massidekka matteru, tabagiangngi bali bolata, tappa makkeda bali bola, kanja paiyanu padahal 5 taungngi lao pero. Itu. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako meko tutu iyanu ampe majamu, abessa bawanno. Tadde tu. Iya. Apa iyatu tau mabessai poji maneng, tau sekke poji, tau mabessa poji toi. Tapi iya tau sekke itu, namo tau sekke cacca toi. Nasa sekke pe iyanu pada liwe pia keddi nalena. Iya. Penting sampaikangi. Makanya iyako meki angga tau deceng abessaki. Iyanatu ampai cale'e magala mabbage-bage. De to ga cale okkoe. Iya. De namarigaga. Yedi cale'e ko jumai loki sappa tau kasiasi pitu, haddese ero. Loki sappa tau kasiasi pitu ko jumai tasidakkaiwi, nappa tapodang. Kadang ka hajjakku meka maju mancaji anggota dewan, millau tulungnga, tillau doangengnga, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Ta'ala hajatku. Karena tujuh orang miskin berdoa itu mengalahkan 40 orang alim. Itu. Iyanatu ampai makkeda Nabi, tenangka tau degaga wijanna, mettani purana botting na dena memiliki keturunan, suro sappa tau kasiasi pitu ko jumai nasidakkaiwi. Nasuro millau doangengngi, maka Allah akan bisa memberikan keturunan dari asbab itu. Iya, namo cale, iyami nasala ko tabawangngi golla kessi, tabawangngi werre, nappaki makkeda engke nomorokku he. Apa iya tu? Jadi bedaka passidekka siba passogo. Iya ko iyalengngi nappai suro patoddo, atau ipodangngi makkedai de walekko ko dena iya mutoddo, iya ko mutoddo walekko. Itu passogo. Iyami ko makkeda engka passidekkaku tillau doangengnga, itu sunnah hukumnya. Bedakan, Pak. Aja natapaccoi gambarata nani tamokki. Aganna ko iyatu tau kasiasi pitu tarennuang toddoki na de tenre mancaji anggota dewan ko pitu mi suarata. Makanya paddoangenna mi iyaro naibukkareng atinna tauwe nawedding idi nacoblos. Kan makkiro. Jadi ko itu tarennuang pitue na de tenre, tapi paddoangenna iyaro ibutuhkan, nasaba itu mengalahkan 40 orang alim. Penting usampaikan iya di cale. Pak mega tu cale massogo. Tapi dena madosa. Iya, de tu, de. Ko engka passogo, cale massogo, bupati massogo, anggota dewan massogo. Dena madosa itu. Talai de to tamadosa. Iya, de to madosa. Tau isogo massogo, dena madosa. Iya ko engka ustaz makkeda madosa, ide. Dena madosa. Makkedami haddese ar-ra'si wal murtasi finnar. Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Dena madosa. Apa iya ko makkedai madosa, wedding toba. Purai nala nassempajang sunna toba, selesai. Tapi iya ko makkedai naraka, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. De namapaccing anu harangnge tamako watakkalemu ko de nako api naraka curu. Iyanatu ampai naraka ipake, tania dosa, pae ko dosa badi ko massempajang sunna toba. Itu catatan itu, Pak Bu. Pada miko engka tau bangun masigi na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Aja takkeda engka iyanu de nakenal masigi, padahal bangun masigi, engka bolana ko suruga. Na Nabitta janjiwi, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, namo pada mi sera dongi rajanna. Nasaba Puang Allah Ta'ala pasti bangungang istana okki lalenna suruga. Pasti itu, Pak. Namo de nassempajang, namo sisala bali bolana, namo mappigau sala, iya nabangun masigi, engka bolana, demi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta ibangungang bola. Iyako tamako engka monroi. Iyako de mutama sabarako. Ka bolamu ilaleng. Makkiro. Iya tosi ko passempajang de nengka nassumbang, tama tapi dega nonroi. Jadi ko meki punna bola makanja, assidekkaki, iyanatu ampai maega masigi ibangung potensinna supaya magampangi tama suruga. Gampangi engka onrotta. Makkiro. Engka apa tu tau maka keddi. Nengka si panitia, naseng kasia tu, de na mangingi. Itu. Tapi de to gaga ko, de gaga ko. De gaga, de gaga, insyaallah. De gaga. Iya. De gaga mengaku. Kemudian, iyaro salawa'e, Pak, nasaba engka lokku Puang Allah Ta'ala, iya lokkoe Nabitta, iyanaro mancaji syafaat. Iyanatu ampai alena bawang Nabitta yaleng otoritas ibadah. Iya Nabi laingnge de gaga, tegere. Puasa waji, engka puasa sunnah. Sekke waji, passidekka sunnah. Haji waji, umrah sunnahnya. Magi nengka sunnah, nasaba sininna sunnae, iyanaro matu lari lokko syafaate. Iya wajie, iyanaro matu lari lokko pammasewe. Na duami te natama suruga, iyako tannia pammase, syafaat. Iyanatu ampai Nabittami yaleng otoritas punya syafaat. Nasaba alenami mappunnai sandarang ibadah. Iyako Nabi Ibrahim, perintah Allah, perintah Allah. Haji mi suroangi, deni suro umrah. Tapi Nabitta ni laui, nasaba okkoro appalanna matanre Puang, iyako haji mi banna lao, cicami tu sitaung. Namaponco'mi umuru'na ummakku, alengngi kesempatan wedding lao setiap waktu, nalolongengngi appalanna okkoro. Iyanatu nengka yaseng umrah, kapanpun bisa berangkat. Nasaba umuru'na umma'na Nabitta maponco. De napada umma'na Nabi Daud, 930 taung. Tapi Nabitta matommi laui, aja namalampe umuru'na ummakku, maponco'na. Nasaba iyako madosa, iye de to nametta muparessa. Iya. Ya, Pak, iyako 900 taung umuru'na to boto, minimal 800 tahun boto. Tapi parinungngi na 1000 taung umuru'na, 900 taung de napaja minung. Tapi iyako paboto ina 60 taung umuru'na, paling matanre 40 napaja. Jaji de nametta lai sessa. Iyanatu nakkeda Nabitta, paponcokini umuru'na ummakku, tapi palleppi-leppireng amala'na. Nasaba maponco'i umuru'na. Iyanatu ampai makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau'ko ciddi deceng, napagennai Puang Allah Ta'ala 10. Tapi nillaui Nabitta, iyako dosa, ciddina, aja umpappada-pada amala'e. Iyako dosa ciddina, iya topa Puang taoki narekko de natoba. Makitu. Jaji ampai makkeda macilaka tongengngi ko de tatama suruga, Pak. Iyanatu ampai tau panrita riolo de tu nengka nakkeda tama ko ranaka. Napodami ko engka tau boto, pappisaui nak toba ko, assempajang moko. Insyaallah, salama ko. Makkeda maji nengka mujami salama tu natuli boto mopa tu. Na makanja hitunganna, iyako massempajang ko cica 10, iyako boto ko cica ciddimi. Nassaro mopo tu aserae. Rekengngi gare. Kan makkiro. Na makkedami nigi-nigi matana i dosana na decenna, macilakai. Iyako matana i decenna na iya jana, salamai. Na 10 tu mulolongeng ko makkibua ko decengnge, na ciddimi tu ko madosa koe. Berarti engka mopa tu bonus mo aserae ko itimbangi. Iyanaro ampai de nengka nakkeda isa neraka ko makkedami, toba ko na, akkasiwiakko. De nengka nakkeda tama ranaka, mega apa ustaz makkokkoe cedde neraka. Weh, nengka mani itu makko magampang ladde. Ini penting saya sampaikan, begitu besar rahmatnya. Iyanatu ampai Nabitta yasengngi rahmatan lil alamin. Iyako Puang Allah Ta'ala makkeda Rabbul Alamin. Puanna sininna alangnge, pakkamasena sininna alangnge. Itu Nabitta tu. Nappunnai tu. Talellung iyaro syafaatna Nabitta. Tapegai salawa'ta lokko Nabitta. Pegaiwi salawa. Nasaba iyatu salawa'e manessa, engka syafaat, engka pammase. Na iya ko makkedai matu Puang Allah Ta'ala, "De wissengngi Muhammad," makkedai Nabitta, "Ummakku Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ummakmu Muhammad, patamai suruga dengan syafaatmu." Iyanatu ampe ko paddoangenna bangnge, "Wassarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad." Itu barakka'na itu. Nah, iya ko de mo patulle iyaro makunru tongengngi. Kada wae, de apa je tu sempa massalawa di ustaz, maka reppa. Namo aja itu mabbissa penneki tassalawa jaji to. Cuma iya tu salawa e dua. Engka salawa lokko nurna nabitta, engka to salawa lokko ale malebbina nabitta. Iya ko salawa lokko nurna nabitta, yasengngi salawa nuru Muhammad, makkedaki di salawa Jibril. Iyanatu namakkeda sallallahu ala Muhammad. Iya ko mabbarasanji tae nakkedde mahalul qiyam, iya tu ibaca, "Sallallahu ala Muhammad." Magi na de to makkeda, "Allahumma salli." Iyaro sallallahu fi'il madhi, bentuk lampau. Nasaba depa najaji ale mallahiranna nabitta ni salawaki memang. Apa yoloi nurna ipancaji. Makanya dalam Al-Quran itu disebut, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, nappa makkeda wa kitabun mubin. Imonri Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran belakangan. Yang pertama itu Nuru Muhammad. Nah, iyanaro ipancaji la yolo. Iyanatu tuli nasappa te, aga nunna Nuru Muhammad itu semua dicari. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, aginna-aginna tacciori, insya Allah. Kemana pammase talolongeng. Tacciori, kenroki carana matinro Nabitta, silahkan. Carana manre Nabitta, silahkan. Carana Nabitta cemme, silahkan. Namo jokka-jokkana Nabitta tu, Nabitta ko jokkai cuku pada tau no e polo ko bulu e. Cuku itu ko dena lengga makko ko jokkai. Engka apa tu tau ko jokkai namo sapingnge mi tau to. Rate, dena koro. Itu jalan dengan penuh ketawaduan. Iya. Jadi itu penting. Aja na to jokka, Pak, mega tu to jokka, wah, mapatassila-silang, samanna alena punna kampong. Iya, aja. Nacecce Puang Allah Ta'ala tau maborroe. Apa ibellisi na tu tama ranaka, iya ko mabbilang amala ite na de gaccau isempajanna. Tapi magi ni patama ranaka, nasaba maborroi. Jadi de tu naruntu i suruga tau borroe tu de nangka. Iyanatu nakkeda tau panrita, makkasiwiakko mu maborro, tatta'ko mabela pole suruga. Madosako tapi tawadu, bettuanganna merendahkan diri nasaba wega pasalaku kasi Puang taddampengengngi atammu. Napoji Puang Allah Ta'ala tau makketu. Apa engka metto je tiasa dosa langganang. Iya, purani natobakeng najamasi. Makkeda, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Senna baja, manenna situ. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dosa langganang senna itu. Tidaklah seorang beriman, kata Rasulullah, kecuali dia memiliki dosa yang terus-menerus dia lakukan dan juga terus-menerus dia tobatkan di hadapan Allah. Iyanatu ampai makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." At-tawwabin berbolak-balik bertaubat. De naciceng mi toba. Iyanatu nakkeda tau panritae, pakei sempajang teppettue. Kegi aseng sempajang teppettu, iyako sujud paccappurengngi okko sempajang loroe, tettokeng memenni ati untuk massempajang assara. Jaji kenro-kenroki lao, tettaki menuju ke salat. Iyako matei okko pallawangengnge namateiki anguju sempajang. Maka apa tu ega tau iyana pura mabbere selleng leppe'ni, nasiagami menne massempajakko, nalimami atu menne, husu'na 3 menne, maggosip sitengnga jang, bangkerro ko tu. Nawa-nawaini gare. Iyanaro nengka yaseng sempajang teppettu, dallelena pole okko mati Nabitta. Penjelasanna engka okko kitta'na Imamul Ghazali. Makkeda Nabitta, "Ummakku na umma paling maupe, nasaba nasalai decengnge manujui deceng." Iyanaro nasuroki, yako leppa yokkoe pasisumpunni sija. Jadi yako mate ko pallawangenna, namateiko alaleng sempajang. Iyami ko mappettui, mappettu tu. Nah, iyanaro yaseng sempajang teppettu. Apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okkui katabbere'e. Iyako niat melo massempajang, okkui sujud paccappurengnge atau okkui bere sellengnge taro. Tapahanni? Iyako de tapahangi, rugi laddeki. Na 5 mi atu menneki massempajangnge. Namu iyaro kajili-jili to, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, taro sandalaku, sandala baru apa yang mana kamar, alhamdulillah rabbil alamin. Mette mo garo komporoku iya menaro ko de napa de maliki omi di taggoncing allo mo garo motoroku we. Manakka mana tau massempajang makkoni ngerang maneng. Padahal massempajang iye. Ah, dari situlah sehingga ulama mengatakan, iya ko sempajammu mi murennuang anna, na 5 mi tu menne, iya ku itanda iya tu paling matanre 2 menne ko maringerra ko engka to. Iya ku iya mi ro melo mupake mangolo cedde ladde mi tu. Makanya aja mu paleppai, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda, iya musuju paccappureng, attokangngi ati untuk massempajang pada berikutnya. Iyanatu naseng Nabitta, maupai ummakku, nasalainna decengnge, nangujui decengnge. Namokkoki tasi'e mate, namate toki sempajang. Iyanatu nakkeda to panrite, engka tau konro tinrona mate, tapi mate sahi'i, karena iyatu napake. Tapahanni? Iya ko demo pa tapahangi makunru tongengngi. Kemudian, engka tu naseng jenne telluka. Kega yaseng? Iyaro ko to majjenne, aja na iyaro mappepaccingnge ipake, tapi aga mabbissae ipake mappepaccingnge. Iyanatu ampai ko ibissai limae to mabbismillah, iya ko to makkalimommo yillauni, "E Puang, tapancajiwi timukku salama pole ri paccallangnge." Makkalimommo siki, tapassalamai timukku aja na berekkada anu masalah. Iya ko makkalimommo siki ketiga kalinya, tapassalamai Puang, tapaccingi sininna dosae pole koe timukku. Iya ko to majjulu mata, iya siro ipake, tapancajiwi matakku mata iya salama ko suri monrimu. Iya ko mabbissa sia kedua, tapancajiwi matakku mitai anu poriowe. Iya ko ketiga, tapancajiwi iya matakku e mata leppa pole ri sininna dosa-dosa tassalangnge pura nita. Iyanaro riaseng mappepaccing. Iyanaro telluka, namo batal jenne'ta, de nengka naleppa iya paddoangengnge. Mega apa tu tau majjenne, bismillahirrahmanirrahim, majjulu mata. Engka tu nasa sessa de pernah pura pulung, anu na tu lebbi tu matu anu obe. Maneng ka mana. Tapahani? Iya tu ampai ko to majjenne pakanjaki. Ibissai lima atauwe, tapancaji Puang iya limakku lima tarimai kitta catatan amalku matu ko suri monro. Kan makkiro. Jadi itu illaui. Ko ibacani majjulu mata ke tu nawaitul wudu'a. Pura iyaro to millauna. Iya mana tu pikirangnge ko ulue, doccilie ko parengkalingae, ajewe. Iyanatu ampai makkeda tu jenne'e de nabbissa, mappepaccing. Nah. Tapahanni? Alhamdulillah. Sijatona mabbicara iye. Pas. Iya. Na dewi tajabbu ko sijangi, na mapeddi bangikku sijanni. Iya. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku mappamula-pamulanna lettu cappa'na, engka appa paddissengeng melo walengngi. Nomoro siddi, iya manna tingerrangnge. Nomoro siddi, tapalappari atitta lao padatta rupa tau, yassir wala tuassir. Allomo-lomoiyangngi padatta rupa tau, ko meki ilomo-lomoiyang okko Puang Allah Ta'ala lino lettu suri monri. Itu kuncinya. Tisemmo, yassir wala tuassir. Aja tau sussaiwi. Jaji, iyako meloki salama ama kampongnge, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang, Pu Imang, aja sussai makmungnge, malampe ladde bacaanna cia roko. Makkiro, mabbaca lago-lago, mapeddi nutuna tai monri. Ustaz, aja musussai jamaamu, maccarama cia paja, cakkaruddu nita tulle engka mopa kagora-gora. Kan begitu. Kepala desa, kepala kampung, aja musussai jamaamu. Tuli massinga sekka, massinga pajak, massinga pajak matteru. Pak kampung aja tasussai Pak Lurah. Siselleng te engka massinga, na tuli deni waja, padahal maka moi gadina. Tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, padahal mega ulawenna. Tapi de to gaga ko, de gaga, de gaga, de gaga. Iya, de gaga melo mangaku. Iya. Jaji sisala meto tu Pak Lurah tau kasi-asi siba tau perri e. Iya ko tau kasi-asi melo i manre na de gaga. Iya ko tau perri engka motoro'na melo i mangoto. Iya tu maka ega makkibua surat keterangan kurang mampu. Iya. Iya, tau perri mi, tania tau kasi-asi. Pak melo i mangoto engka motoro'na. Mabbulawang lao tarima BLT, tau perri maneng mi tu, tania tau kasi-asi. Madareke mi. Iya. Maderri tu engka tau makkeda na maka moje gaga na iyanu maje na katarima bantuang. Tania metto tau kasi-asi, tau perri mi. Bettuanganna indo dareke. Itu. Tapi upasengi Assumbangngi ri wettu macipita, bettuangenna sebelum sogiki assidakka memenni. Nasaba tulle tu tengngai passidakkae ri wettu macipita, matanre nilainna dibanding ko sogi tauwe. Kada magai, iyako engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengngi 5.000. Nappa engka tau sogi 1 miliar dina, nappa nassumbangeng 10 juta, depa nulle kalai tau kasiasie. Nasaba 50% waramparanna tau kasiasie nassumbangeng, ko 5.000 nabbere ko 10.000 dina. Kan makkiro. Iya, ko tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangeng 5.000, berarti 50% waramparanna nabbereng. Tapi engka ga tau sogi engka dina 1 miliar, siaga nabbere nappa wedding 50%, 500 pa juta. Nama-nama ini gare. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyatu tau kasiasie manyamengngi. Ko maddekeng agamai, nasaba cedde'mi rita nabbereng, tapi matanre nilainna. Apa Allah melihat nilai, bukan melihat bendanya. Jaji, iyako idi tau sogie ko engka dita 1 miliar, na 10.000 dina tau kasiasie nassumbangengngi 5.000, iyako meki kalai, enneng paratuna juta tassumbangeng nappa wedding takala. Engka ga tau sogi mulle molai ye. Marenna. Mapeddisi. Naseng boy 500 hati, na 5.000 mi. Cocok ni, 5.000 memang pa 10 mi sebbu dina. 50% tu. Iko siaga ko 1 miliar, siaga persen, 50% berapa siaga? 500 pa juta. Iyanatu nakkeda, "Man lam yasykur qalilan falam yasykur katsiran." Bettuangenna he, ko kasiasiko assidakka memenno, nasaba mage matanre je tu nilainna. Jaji aja tatajang aleta sogi apa mega nilainna tu. Makalalo tau naseng we 10 mi sebbu diku kasi we. Iya ko 5.000 mi wabbereng, aga na je naseng tau e taroni wabbereng maneng. Woi, 100%. De nulle tau sogi e kale tu mapeddisi ko iya tu mena kala. 3 miliar dina ko rekeningnge passu maneng iya tu 3 miliar massumbangang inappa wedding pada tau kasiasie. De nullei. Iyanatu nakkeda tau panritae, akkuragai memenni massidakkai ri wettu kasiasimmu, nasaba iyako sogi de namulle tengnga iya tu pura mola. Kan begitu. Itu ulama kita dari dulu. Makanya aja tatajang aleta makkeda engka pa otoku nappaka melo sukkuru. Ai aja. Yang penting tulleni manreni, minunni, sukkuruni. Apa namo de ga oto tu tuo mato. Na namo de ga motoro tu tuo mato. Iya miko dena to manre do to minung to matena. Jaji aja tatajang engka otota, masa engka pa otota nappa meki sukkuru. Iya tanre na tainung na sukkuruni. Nasaba tuoni tu. Namake ga tau sogi pa mappulo otona, maddatu otona, cia tama anre ko battanna lai sonti mi pole banre ni patama. De gaga gangkana. Na de gaga gangkana jam tangan Rolex ko to nakenna setero, engka gangkana. De gaga. Namo 500 juta jam tanganmu ko nakenna ko setero de mulle mitai. To lima ko ami ulummu de gaga. Namai gare. De gaga, Pak. Saya itu sangat mudah sekali kehidupan ini, Pak. Idi mi dikte aleta tu. Pada mi ko engka tau maja okko idi na to maja to. Salai je tu. Na makkeda Puang Allah Taala ko majai te akanjako. Masa meki maccuri tauwe maja? Berarti iyaro kehidupangnge tauwe dikteki. Na Puang Allah Taala suroki kada kanjako. Jaji ko majai te aja mu baruba iko. Tuli nasaba parentana na Puang Allah Taala muingerang. Aja na muita iyaro te tuli masalae. Iyanatu nakkeda Nabitta, melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama. Tellu mujama. Oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te, sempajang tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya nengka tau masekke abessako. Iya, yopu idi ko engka tau masekke to makkedami siaka perrangang baranna cau. Siselle motu aja la yolo, masekke memangngi. Apa iya ko mabessai te na to mabessa, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke te na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyanatu yaseng ihsan. De tulle makkibua e deceng ko mabessai te to mabessa to, tapasiwala mi asenna. Pada-padami, tapi iya ko masekke te to mabessa, idi na tau makkibua deceng. Marejjing itu makkibua e deceng naiya mappasiwala decengnge. Nah, kemudian yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengnge, aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Oh, de metto ta antri memettokki. Apa iya ko iya talluewe de ta antri. Edi makkunraie jaga syahwat, tajagaiwi tasampongi sirina keluargata, tajagaiwi atanre siriki. Yang kedua, pakanjaki sempajatta. Yang ketiga, puasata. Yang keempat, atturuta lao lakkaitta, idi manippitte ikega pintu suruga meto lattama. Tuntu perempuan. Magampa, Bu. Pakanjaki ba pelayanata loko lakkaitta, namo de namelo takabbitoi, de toga kebutuhatta sayang. Iye. Kapa tu makkunrai maka sekke, makkabbini lakkaina, awwe. Aja tamasekke. Magai nappasanga gurukku, saya mursyid kami di tarekat. Aga naseng? Iya ko melo ko malomo dalle'mu na appasangengngi lokko bainemu. Iya nengka makkunrai malomo layani lakkainna, lailomoi atu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Padissengengngi tu, Pak, Bu. Mage, Bu? Merenna na tu ya. Iya. Matoani, Bu. Wah, tania toana. Itu penting. Saya tidak pernah mengatakan bahwa tapabbaine lakkai, ndak. Yang saya ingin sampaikan bahwa nigi-nigi makanja batena layani lakkainna, laipabbarakka tu tutunganna. Sebalikna, iya nengka aroane lakkai kaminang matanre pappojinna lao ri bainena, dia memuliakan istrinya, bahkan menjadikan ratu, titai, tetta nalomoiang karirna, ilomoiang. Itu kuncinya. Makanya saya pakai ultimatum, Pak. Itu konsensus ulama. Siapa yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Dan saya tidak mengatakan laki-laki itu yang hebat. Kenapa? Karena yang penopang di sampingnya itulah yang hebat. Meki buktikan, saya punya ceramah itu sering dibagikan orang. Soeharto orang hebat, Pak. Tapi kapan dia jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Berapa orang yang mendampingi Panglima TNI dan Panglima Polri? Berapa menteri yang mendampingi dan orang hebat? Tapi kenapa dia jatuh? Karena orang yang doanya tidak terhalangi oleh langit itu wafat. Habibie orang hebat, tapi kapan dia tidak bisa melakukan apa-apa? Di saat Ibu Ainun wafat. Susilo Bambang Yudhoyono, siapa yang tidak kenal? Dua kali jadi presiden, Panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing sampai hari ini? Ketika Ibu Ani telah wafat. Itu bisa ditahu. Makanya kunci seorang pemimpin yang hebat, lihat siapa yang ada di sampingnya. Dan itu kunci, Pak, Bu. Makanya saya kasih tahu, nigi-nigi tau makanja kasih sayangna, memuliakan betul istrinya, titai, pasti malomo dalle'na. Magi passompa ogie na masija sogi ko lai kamponna tauwe. Nasaba dia tidak pernah membawa istrinya ke kebun bekerja. Nataroi okko bolana kada onro kokko tu, iya palo massappa dalle, karena dia memuliakan istrinya, maka Allah mudahkan. Tapi coba cari yang lain. Adakah suku yang memuliakan istrinya seperti itu? Makanya pita tu, laoki Kalimantan, laoki Papua, bagaimana orang Bugis? Hampir menguasai ekonomi. Magai, nasaba ipabbarakka memettui karena memuliakan. Iyanatu ampai ogie, bainena tu napalai yolo menre Makka nappa alena. Suku lain itu tidak. Magi na bainena? Karena dia memuliakan istrinya. Makkeda, "Iya ko hajjini baineku, sukkuni pakkalinokku." Kenapa? Karena dia memuliakan, justru Allah menambahkan keberkahan. Apa iya ko poleni Makka bainena, menre toni Makka lakkaina. Iya. Makanya saya kasih tahu, jangan coba-coba menyeleweng, jangan coba-coba selingkuh. Ya nengka aroane peddiri atinna bainena, bahkan kalau dia memukul, titai, iya tu najamai degaga makkappo. Pasti itu. Seorang pemimpin yang hebat ketika dia selingkuh, lihat, pasti jatuh. Pengusaha yang hebat kemudian dia selingkuh, lihat, pasti warisannya tidak akan pindah ke anaknya, dia akan habis. Nacabui barakka e Puang Allah Ta'ala, teddeng iya tu. Iya. Makanya wanita tiga kali lebih cepat doanya diijabah itu dibanding suaminya. Itu ampai makkunrai suro millau doang. Makana pura nak millau doang, Pak Ustaz. Tapi makkomopi jamanna lakkaiku, berarti doanya mau ditambah. Iya ko tatambai doata dan demopa, iya millau doang mi tambai. Iya. Jaji iya nangka baine millau doang na de na mi tarima paddoangan na tambaiwi. Dari situlah ada orang disuruh beristri kembali. Nah, iya. Itu. Tapi aja taprotes, Bu. Cidi kuncina upodangi. Ini yang terakhir. Ya, ko meloki salama, insya Allah de na baine lakkaita. Tidak akan juga diceraikan. Itu dari Aisyah. Iya ko subuh Juma'i pertama setiap bulan, akkibuaki wae pella ko subui, takkibuareng wae pella lakkaita. Aduk mengikuti arah tawaf. Paccenne, paccenne lao abiowi. Jadi, patawapa pada berlawanan jarum jam. Baca inna anzalnahu. Iya ko purai tagaru, tapatennangi ro paggarue. Pajapi maccenne wae tabacangi surah Al-Kautsar. Tennappi. Kelebihannya juga itu suami tidak emosian. Ya nangka lakkai pappella-pellang, iya tu tapake. Paja iya tu, Pak, Bu. Itu kasih tenang hatinya. Aduk mengikuti arah tawaf itu. Baca inna anzalnahu, ketika tenang, baca inna a'taina baru diangkat. Tapinungangi lakkaitta. Mesti engka tinung, paling makanja ko tellu teggo. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Makanya ketellu inung, maka suamimu tidak akan pernah menceraikan engkau. Apalagi, Bu? Alhamdulillah. Makanya bapak-bapak upodangi, ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Juma'i. Iya. Iya. Yang terakhir, saya wasiatkan untuk perempuan. Kuncinna, makkedaka nak pakanjaki pelayanatta. Nasaba okkomi tu monro, na wedding makkunrai tama ranaka. Jaga semua kehidupan kita. Pak, mega makkunrai mangkokkoe malasa, Pak. Nangka masalahna tapatama Facebook e. Coddo ko lakkainna tappa makkibua status. Aku menyesal, pengkhianat. Nah, nappa natari gambara lope-lope pecah. Angkani dudae makkomentar yawana, "Sabar, say." Itu yang makkasolang. Kanya jagai lakkaitta, Bu. Ite gare aroane cedde ladde, minum makkunroi ganna lo monri. Cedde mitu aroane jaji okko lino. Nasaba Nabitta metto millaui, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kanya Nabi berdoa supaya anak perempuan banyak. Itu sekarang sudah 1 banding 7, bahkan malah 1 banding 8. Makanya tajagai lakkaitta. Patu biasa ulaweng mi ninna tauwe sandala, ya makkokkoe namo lakkai ninna tauwe. Iya, mega pangalakkai. Apalagi tu makkunrai patitto, janda, bahaya ladde itu. Katu tuli goyak-goyak, aku pengen di, oh, bahaya itu. Error otakna lakkaitta ko iya tu. Jagai laloi. Iya, poda memenni. Makanya ko engka masalah, jangan masuk di Facebook, jangan masuk di TikTok, dega penyelesaian. Alaki wae jenne, nappaki massempajang sunna dua rakang, di situ kita minta. Ya ko selingkuhi lakkaitta, aja tillau doang, assempajangi okkopi, sempajangi millau doang. Nasaba tidak menunggu perantara dan tidak menunggu waktu ko sempajang. Ya ko paddoangeng Kamisi pi nappai laporo. Ya ko maccanring lakkaitta ko Sattui, millau doangi esso Sattu, millau doangi esso Aha, millau doangi esso Araba, botting lakkaitta. Depa nilaporo, pa Kamisi pi nilaporo. Nah, tapahani? Iya, passempajang sunnaki, kemudian minta petunjuk kepada Allah. Tapi engka tu paddoangeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui. Tapi ya ko meki lomoi addaleta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat, 11 kali maghrib dengan subuh. Atau ko dena iyaro tapake, ya ko melabu matanna essoe, tabaca wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya le dalle iya tu tauwe pada wae bosi, de nengka napettu. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.